Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn teˇ lawn yuˬ veu laˇ leh le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˇ daꞈ ve awˬ lawn naˉ le, ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, uiˍ gaˇ leh aˉ mawˇ gaˇ ceˇ, mawˇ gaˇ leh aˉ suh gaˇ k'oˆ ve htaꞈ caˇ daꞈ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi yuˬ veu laˇ taˍ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ le, caˇ tuˬ k'awˇ yaꞈ cawˬ ve ceˇ le. Ngaˬ hui awˬ to haˆ haˆ maˇ g'a mawˇ e tuˬ awˬ pon naˉ le, hk'e te leh haˆ maˇ mawˇ e puiˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ naˉ, a naˍ htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai g'a tuˬ ve caˇ tuˬ k'awˇ yaꞈ cawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o a maˇ a maˇ cawˬ ve yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ le, uiˍ gaˇ leh aˉ mawˇ gaˇ, mawˇ gaˇ leh aˉ suh gaˇ k'oˆ ve chi lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve teꞈ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui le a yehˇ yehˇ mawˇ leh le, a yehˇ yehˇ mawˇ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ sha puiˉ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ to maˇ mawˇ e kaꞈ le ngaˬ hui naˬ ve law k'o, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh kuiˬ maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, caˇ tuˬ k'awˇ yaꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to a yehˇ yehˇ mawˇ k'ai ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ a naˍ vuiˇ daꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon ga laˇ g'a ve caˇ tuˬ k'awˇ yaꞈ awˬ lawn teˇ yaꞈ lehˬ, iˉ kaˆ ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ le. Iˉ kaˆ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo le iˉ kaˆ teˇ hpaˍ yuˬ leh le kanˉ te chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ yaꞈ le le kaꞈ iˉ kaˆ htaꞈ cuˇ leh kanˉ te g'a chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw iˉ kaˆ lehˬ chaw yaˇ ve a shaꞈ k'oˆ ve le, awˬ teˇ nyi maˇ caˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ, iˉ kaˆ lehˬ teˇ nyi nyiˇ nyi maˇ g'a dawˬ k'o lehˬ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Iˉ kaˆ meuꞈ jehˇ maˇ g'a le. Hk'e k'o iˉ kaˆ chi lehˬ le ngaˬ hui iˉ kaˆ hk'a dehꞈ dawˬ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ le maˇ mawˇ e puiˉ ceˇ, pfuhˇ tiꞈ hk'aˇ ba e maˇ k'ai ceˇ, awˬ shaˍ kehˬ kiˇ ehˍ k'ai ve ceˇ mehˍ, yuˬ yehˇ ehˍ maˇ k'ai ceˇ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ hk'a dehꞈ dawˬ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a ga chiˇ baˬ k'ai laˇ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ chehˇ sha puiˉ ve ceˇ le. Iˉ kaˆ le awˬ lawn teˇ yaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw e teˇ hpaˍ ceˇ le. G'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw e nawˇ e ve awˬ hk'aw lo lehˬ, สารต้านอนุมูลอิสระ k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ haˆ maˇ mawˇ e tuˬ awˬ pon ga laˇ g'a ve le. Hk'e k'o maˇ mawˇ e gaˇ ve law k'o, g'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ caˇ k'oˆ ve le. G'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ caˇ puiˉ ve chaw lehˬ awˬ to kaꞈ chehˇ sha puiˉ ve ceˇ mehˍ le. A naˍ laiˉ ceuˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai g'a ve naˉ, awˬ lawn k'o, g'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ awˬ hk'aw lo สารอนุมูลอิสระ k'oˆ ve teˇ hpaˍ le, สารต้านอนุมูลอิสระ k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ lehˬ iˉ shiˍ maˍ shiˍ peh jaˇ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ peh jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o iˉ shiˍ maˍ shiˍ awˬ hk'aw lo lehˬ le วิตามิน แร่ธาตุ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ iˉ shiˍ maˍ shiˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ caˇ ve law k'o, วิตามิน teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ to g'a ve htaꞈ pa taw le, haˆ maˇ mawˇ e tuˬ ga laˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, วิตามินซี maˇ k'oˆ วิตามิน แร่ธาตุ laiˉ ceuˬ le ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo cawˬ ve law k'o, a naˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ ve yoˬ le. A yiˇ uiˍ jaˇ law le. Awˇ yaꞈ, shehˆ yaꞈ law le, shehˆ yaꞈ k'ai-oˬ mehˍ le. Ngaˬ hui maˇ mawˇ e puiˉ leh le a naˍ htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai g'a tuˬ ve caˇ tuˬ shehˆ yaꞈ k'ai-oˬ mehˍ. Hk'e k'o awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ lehˬ hpuiˇ shuˍ teˇ hpaˍ ceˇ le. Hpuiˇ shuˍ lonˉ maˇ k'oˆ le hpuiˇ shuˍ hpu hpfuhˇ ehˍ ve teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo hpuiˇ shuˍ hpu teˇ hpaˍ lehˬ le awˬ chu teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve awˬ chu cholesterol k'oˆ ve le, cholesterol k'oˆ ve teˇ hpaˍ g'a ga chiˇ baˬ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to kaꞈ chehˇ sha leh maˇ mawˇ e puiˉ ve yoˬ le. Hpuiˇ shuˍ hpu teˇ hpaˍ kaꞈ a yiˇ uiˍ law mehˍ le hk'a dehꞈ caˇ cawˇ law. Chi teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ k'oˆ Htaiˇ chaw lehˬ awˬ chi awˬ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpuiˇ shuˍ le kuiˬ ve yoˬ le. Chiˇ nyuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ga laˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ hawˉ mehˍ ve le hpuiˇ shuˍ lehˬ. Peuˬ aˉ leh le ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le ธัญพืช ceˇ le ธัญพืช k'oˆ ve chaw le สามารถ le chi teˇ hpaˍ โปรตีน teˇ hpaˍ cawˬ ve ceˇ, แร่ธาตุ ใยอาหาร teˇ hpaˍ cawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ kaꞈ ca cawˇ ve naˉ le, haˆ maˇ mawˇ e tuˬ awˬ pon ga laˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le ngaˬ hui a naˍ htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ g'a ga laˇ g'a ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh hkawꞈ yaꞈ teˇ yaꞈ guˇ e ve le nawˆ hk'ehˇ suhˍ teˇ hpaˍ ceˇ, le le. Nawˆ hk'e suhˍ nyiˉ ehˍ ve suhˉ ehˍ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ vitamin C teˇ hpaˍ kaꞈ vitamin B teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ leh le, maˇ daꞈ ve awˬ chu cholesterol teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ga tsuhˇ baˬ laˇ ve ceˇ le. Hkawꞈ yaꞈ gaˇ-oˬ. Suhˍ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, awˬ guˬ k'uˉ cawˬ ve nawˆ suhˍ teˇ hpaˍ ceˇ le, ถั่วลิสง k'oˆ ve chi maˇ k'oˆ le, miˬ nawˆ suhˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o almond teˇ hpaˍ ceˇ, vitamin B, E cawˬ ve ceˇ, daꞈ ve awˬ chu teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve ceˇ le. Chi ve lehˬ le, peuˬ aˉ leh hiˉ yaꞈ teˇ yaꞈ omega cawˬ ve chi lehˬ le, ngaˇ, saˍ, g'aˇ, u, pa htu, saˍ chu le, saˍ chu naˉ le, chi teˇ hpaˍ lehˬ nyi ma suhˍ a naˍ leh uˉ nawꞈ nehˆ awˬ hk'aw lo maˇ tawˇ g'a puiˉ ve Alzheimer a naˍ teˇ hpaˍ g'a ga faˍ laˇ g'a ve ceˇ. Leh awˬ leh meuˇ k'awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ yogurt ceˇ mehˍ le, calcium จุลินทรีย์ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ g'uˬ tehˆ hk'aw lo le aˉ k'aꞈ zuhˬ sha tuˬ awˬ pon ga laˇ g'a ve ceˇ le, yogurt chi teˇ hpaˍ naˉ le. Caˇ tuˬ k'awˇ yaꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to meuˇ aꞈ maˇ mawˇ e puiˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ a naˍ htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ ga laˇ g'a ve ceˇ. Caˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ nyi caˇ cawˇ lawˬ le. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw taˇ luˇ piˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh le, video awˬ hawˉ hpawˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ leh g'a ga comment laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le daꞈ daꞈ ve awˬ bon cawˬ ve clip teˇ hpaˍ te tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ awˬ bon uiˍ jaˇ.